Okay, was ist das Tier? Ah, ist das Abeloi? Abeloi. Okay, da. Oh. Montaja Feroe ist das Tier. Oh, du ist das Berater? Okay, da Tier. Ah, ci vi essas l'alza? Ci mi volas attacchi vin versene. E kai chi essa? Ah, Prime Ape do... oh, ve. Ok, o casa stroda a ferro e ti ci mi essas... mi ne stias che un fari. Oh. Oh, ve. Ti... ti ufficio, ah! Estas floroj nun. Bone, mi bezonas tiujn. Do tiuj fiŝoj... ho ve! Estas araneoj. Ne seku min. Okej, do tiu fiŝo atakis tiun... kie estas... la nomo... nu, tian alian beston. Mi kredas, ke tiu donus oron al mi, se mi ne plu havas... oh yeah, Piotion estas la vorto kiu mi antaŭe serĉis. Mi sufiĉe simple povas konstrui novan. Kaj ŝajne ĉi tiu insulo estas granda kaj havas multajn aferojn en ĝi. Eble mi kreos mian hejmon ĉi tie. Kaj jen, nun mi povas konstrui tiun girlandon. Kaj nun mia mensa sano realtiĝos por pardon. Do jes, mi eble ĉe tiu pli sekura ŝajne pli sekura parto de la insulo mi kreos mian hejmon, do mian pli grandan fajron kaj mian sciencan maŝinon kaj tiel plu. Okej, ja estas kelkaj danĝeraj aferoj ĉi tie, sed se mi ne estas tro proksime nokte, eble ne estos problemo, espereble. Kaj ja estas floroj kaj oro kaj ankaŭ manĝaĵojn mi vidis. Do, povas esti bona loko. Ĉu mia kaptilo jam kaptis alian krabon? Ankoraŭ ne, eble mi povas kapti ĉi tiun. Ah, preskaŭ, sed ne. Okej, do mi konstruu... oh, mi ne plu havas... ho, ve. Ah, nu, mi ankoraŭ havas tempon. Oh, kaj nun mi ja kaptis tiun krabeton. Okej, do, kelkajn aferojn mi devas fari. Ah, tiu ĉi estas multe da spaco, do eble mi konstruos tiun maŝinon. Oh, okej, ankaŭ tiu maŝinon bezonas lignon, do tio estas la unua farendaĵo. Ah, denove neniuj arbidoj kiujn mi povas planti. Povus. Espereble mi ja kelkfoje akiros tiujn. Nu, almenaŭ mi akiros ilin per tiaj arboj. Aŭ. Okej. Ne plu havas spacon por kunporti aferojn. Do ankaŭ baldaŭ mi devos konstrui eble keston aŭ io tia. Do ĉu mi jam havas sufiĉe por ĉi tiu? Jes ja, sed ne por kaj tiu kaj scienca maŝino. Do mi ankoraŭ bezonas pli da ligno. Kaj mi havas iom pli da tempo, do.
mia non si atas ti ti ein arbon o la ave o la cocosoi. Da ligno mi nun havas ok lignaĵojn ankoraŭ ne estas sufiĉe pro tio kaj nun estas preskaŭ vespero. Ne, mi volas tiujn semojn. Ok, do nun mi creu almenaŭ tiun ĉi fajrlokon kaj aldonu iom da brulaĵojn, eble brulebaĵojn brulebaĵojn, mi ne scias. Kaj nun la tiun ĉi maŝinon proksime. Kaj per tiu maŝino mi povas konstrui multajn novajn aferojn, kaj kiam mi unue konstruas ilin apud la maŝinon, mi poste povos konstrui ilin ĉiam tie, ĉar mi jam eltrovis la manieron por konstrui ilin. Ok, do mi ankoraŭ estas iom malsata, ne tre, sed ja iom. Ok, do alia maniero por rehavi mian mensan sanon estas razi mian barbon kiel ĉi tiu avataro. Ĉu mi povas trovi kiel fari tion momenton? Le travivado? Ne, ankaŭ ne tiu. Tendon povas esti utila, sed ne, ŝajne ne tie. La scienco multaj strangaj aferoj, sed ankaŭ tie ne. Kie estas tio? Strukturaĵoj. Ah, tio estas la kesto. Kaj mi bezonas nu tiaj formoj de aro de ligno. Kaj mi povas krei tiujn ĉi tie el normalaj lignaĵoj. Ok, do mi verŝajne bezonas multe pli da ligno. Kaj mi volas ankaŭ havi armilon, ĉar per se mi povas venki tiujn araneojn, ekzemple kiujn mi vidis antaŭe, mi povas krei aferojn, kiuj resanigas min, mi kredas. Kio kompreneble estas tre helpa. Ĉar pro la kokosoj mi pli kaj pli bezonas mian vivpointojn, perdas mian vivpointojn. Ĉu vere ĉi tiujn arbojn neniam faligas armidoin. Ok, batalo. Kie estas bona armilo? Tio estas simpla, kaj mi bezonas tiun ŝnuron, kaj mi povas ekhavi tiun per
tiam mi havas pli da herbo. Do eble mi povas trovi tion tie. Yes, ĉi tie. Ok, do mi jam havas sufiĉe da herbo por ekhavi ŝnuron, kaj per tio mi poste povas konstrui. Tion armilon kiu nomiĝas... mi ne vere scias. ok, kaj mi ankaŭ bezonas pli novan kaptilon, ĉar mia alia preskaŭ estas rompita. Mi bezonas 6 herbojn por tio. Do, unu. Du. Ah, ĉu mia armilo estas taŭga por konstrui? Ne, bedaŭrinde ne. 3. 4. Mi kredas, ke mi... Jes, ja, mi ne havas multe da... Oh, kvin kaj ses. Multe da manĝaĵoj, do verŝajne tiuj. Kaj mi estas sufiĉe malsata, do tio estas mia unua farendaĵo denove. Yes. Okay, do la kaptilo nun komplete rompiĝis. Do nun mi vere devas konstrui novan... Oh, mi ne devas fari tion tie. Mi jam scias kiel fari tion, do mi ne bezonas mian sciencan maŝinon. Kaj nun mi povas provi kapti kelkajn aliajn krabojn. Okej, vi. Bonvolu. Yes. Sukcese. Kaj eble vi? Ankaŭ vi? Yes. Okej. Kaj eble eĉ 3 krabo? Ho, mi jam havas 3. Se eble eĉ 4? Ne. Ne iru tien. Ĉu vi apelo estas atakema? Ne tre, ŝajne. Okej, bonege, nun mi havas 4 krabaĵojn. No, nun mi havas. Do tio eble estas sufiĉe por travivi la venontan nokton. Ĉu mi bezonas alian aferon fari? Nu, jes, mi volas havi pli 3 da tiuj por havi keston, ĉu ne? Do mi volas havi pli da ligno ankoraŭ. Mi ankaŭ bezonas ion por krei fajron, kompreneble, por la venonta nokto. Mi kredas, ke oni povas oferti aferojn al tiuj tiaj bestoj. Oh, ĝi timas min. Okej. Kaj ili povas iĝi amikojn, mi kredas. Okej, la lasta arbo, ĉar nun jam estas vespero. Okej. Revenu hejmen. Kie mi estas? Jes, ja. Tre proksima. Kreu fajron. Kaj nun mi preskaŭ havas sufiĉe, sed ne tute, por krei tiun keston. Ĉu ne? Ĉar mi bezonas 3 por unu... tio... Vere ne restas unu? Jes, ja. Do mi bezonas pli da ligno. Do morgaŭ mi kreos keston. Estas tre malsata. Kaj eble dume mi povas eltrovi... Ho! Kial estas tiel blua ĉi tie nun? Ho, por la...
o la plena luno eble. Okay. Oh yes, mi volas eltrovi kiel razi mi via tre kie estas razilo. Eble eble simple iloi. Yes, ja. Oh, mi jam povas krei ĝin. Jen. Kaj nun mi povas razi min. Kaj mi... Okay. Jen. Rigardu min. Mi estas tre bela. Kaj mi havas mian tutan mensan sanon. Mi ne scias exakte kiel. Eble pro kaj tio kaj mia... Girlando, sed mi credas ke jam estis plena antaŭe. Ok, ĉiuokaze mi ne havas sufiĉe por eĉ kunporti mian miajn harojn. Do eble mi nun vere kreos tiun keston. Kaj mi bezonas eĉ pli da ligno por tio. Ok. Tiuj abeloj estas koleraj. Mi volu lasu min. Ĉu ili ankoraŭ sekvas min? Mi ankoraŭ aŭdas ilin. Okej, nun mi ne plu aŭdas ilin, verŝajne ili ĉesis la sekvadon. Ho, ne estas multe da ligno en tiuj arboj, aŭ almenaŭ en tiu arbo. Jes, ankaŭ en tiu. Okay, do mi havas ankaŭ... Tola aferoj. Okay, mi povas ie meti tiun ĉi kaptilon. Ne, ne! Oh, tio estas tiu fiŝa kreaĵo. Ok, nu mi ne havas spacon por kunporti tiujn aferojn. Kion mi bezonis? Oh jes. Lignon, sed eble... ve. Eble tie ĉi estas la tiuj abeloj. Okay, do mi ne tro aproksimiĝu tiujn. Okay, nun mi havas sufiĉe por krei keston kaj enmeti kelkajn el miaj malpli bezonataj aferoj. Do rafinu pli da ligno kaj kreu strukturaĵon keston. Konstruji ĝin tie. Kaj nun mi povas meti kelkajn aferojn kiujn mi ne tuj bezonas. Oh! Tiuj estas la arbidoj. Se mi ne povas planti ilin. Oh, tiuj estas la por la ĝangala. Okay. Do mi nun ne bezonas ankaŭ ilin. Aŭ tiujn foliojn. Aŭ tiujn... Ĉu ŝelon? Mi ne scias. Aŭ mian razilon. Okay. Tio multe helpas jam. Mi bezonas aliajn kestojn verŝajne baldaŭ, sed por nun sufiĉas. Eble mi pli bezonas ilin aŭ miaj haroj. Kaj mi ne volas komporti miajn harojn la tutan tempon. Okej, do mi revenos al mian kaptilon kaj kaptos kelkajn krabojn por travivi, ĉar mi jam denove estas malsata. Kie mi lasis mian kaptilon? Tie. Ĉu vi estas amikaj? Ŝajne ili ne estas atakemaj almenaŭ. Kie estas mia kaptilo?
ĉi tie. Do ili ŝatas semojn, ok. Mi scias tion. Ok. Ĉu mi povas oferti ilin? Ha! Oh. Ne, ne. Ne timu. Ne? Ok. Ili ne plu. Ĝi ne plu volas.